Абай правдаға барамыз ба? Барақ, таксиста. Негесе қорқыныштыны көрдің такси туралы? Кеше? Такси елесі деді. Таксист бар ғой, тура сол елесі ұстайды да сүгін бүкіл сүгін сонда басады. Айтпаш па ондай? Айтпашаң біледі. Қорқам мен қорқыныштыны. Жоқ, қорқпа, оны жаңыз көрмесең болды. Қош, қош. Жүр сөйлесін. Саламатсыз ба? Қайда? Мен елес қой. Ей! Қайдағы елес? Бетім аллергия, ауырады. Крем жағам. Эх, қой, шай.